bothukile abahlali bakwilali ezingqolweni apha eCacadu nalapho kubulawa abantu abane bebulawa ngokungalalusini. Unobangela wesisehla ukawaziwa kodwa ke sinalo elinye ilungu losapho umama Nobuntu Ntsete. Mama, niziva njani nje ba nophulukene nolungu losapho ningayazi noba unobangela yintoni? Sixhelekile kakhulu bhuti, sixheleke kakhulu ngoba asiyazi nyane eyona nto ibulele umakazi, ngoba ibingumuntu onobuntu kangangoba wonke umuntu walelali uxhelekile, akho muntu bengakhali kweli khaya. Ke ngoku mama, njengoba kungaziwa unobangela ningabahlali balapha kule lali nihlale sholi nihlale nisoyika mhlawumbi nale ndingenzeka nakuyo. Kunjalo tata, ngoba kwinyanga ephelileyo bekubulewe omnye umama wanqunyulwa isibhokhwe. Ngoku kwakho umbuzo othi inoba yiza bangubani olandelayo. Ngelishwa ke umama lona ebekhe wahlala kokwabo iintsuku ezininzi. Cha ubonile ke ngoku into bakupholile xa ebuyele endlini yakhe ufumana esisehlo simasikisi. Lingakanani ugalelo leziyobisi apha mama? Ndiyava kuthiwa linoko likhulu and ke ngoku mhlawumbi ingangu inobangela nangona amapolisa asaphanda. Kunobangela tata woba kubulawa abantu. Ezingcingeni zam ndicinga into yoba aba bantwana eyona nto bayifunayo yimali ukuze bazothenga ezi ziyobisi bazityayo. Bathi bawuqhunywa ke ngoku bayazi into obana masingene kulaa mama nakulaa mama, ngoba ithi intetho yabantu balapha aba bantwana bathi abona bantu banemali ngala maxhegwazana, ngoba la maxhegwazana anemigalelo ayayigcina imali yabo abayisizibhankini ayigcine ezindlini. Yiyo ke ngoku lento ibangela into ba mabavingcelwe babulawe ngokumasikizi kangaka. Lo ngomnye lelinye ilungu losapho elithe labhujelwa ngumuntu walo ngelixesha noko abantu isebuhlungu nawo nani niyamva phofu xa isithethela sizithathe izindambo sizibuyisele kune studio. Amaphoyisa athi ashaqekile ngalesi senzo futhi azosebenza ubusuku nemini ethungatha abasolwami. We were very shocked to learn about this particular incident, which happened, of course, yesterday morning, where 3 women and a man were murdered brutally by unknown suspects in different homesteads of this particular area. We are continuing with our investigations. As we speak now, our detectives are hard at work and they are combing this whole area. We're hoping that in no time they will actually make an arrest. We're also calling upon the community to please help us with any information that can lead to the arrest of those responsible for this kind of act.